tang ka ching ko bai kita sura wan sura phan sika ekole tisa ka tang mo tisa ka tang si pe or jibi am laklai ka ini family of min ko sai song to to min kre sap tong sono go kan chero go chero betong go chero ko kai chero be bunyi sam ko ra ba khatorok to tong soni kun khan kre bpl da na bpl ni ta da rang nang da rang nang da bpl gamne bpl ta do Ini chero saya ini ang asfong ka. Borok kaya no kopro buitlang. borok sabo Ini sudah kalau merong kota. sabo bo opara Ini yang para bongka. Bong sari bong. se parta sorry hom no go Satu sore hangal. Ini ano lo kopro buitlang thanga. Telam bokai ang tep saka. Ang sami ang gus ya kan baba ni besar sudah mana sama bo. Ani kampang sana sampai lah ya bo. Ni borok ko di 사실 사대는 뭐. acha bong no ke sabo ko phurong phunugi re je nang no naya bo sab kun borok de phunugi re na borok nije hoito na phayo Ini hati borok boleh kan. atam ni bagai kuno agi walai maro ka phayo kun han kre haino no kuna phaina kuno sai ro ba kuno koro ka sa da tha Situ borok asal nah ada mau boleh kesana. abo bo sai ya Sudah no kota borok asal nah lah. pero para ta so borok ka bang ma tong ka para ni borok ka to to poro melang obo ba se Tini orang Paiman ka omo pisak ko sipai awar GP ni pisak thang kami mo 2 nomor wato sal kisa sikang oro Swkal Hinui Khoroknwi Chakrajwk no markhe bukha abo social media ni madhyame jeng tini nukha chini borok women's forum ni chini pangphangjuk ikoro Arpana Debbarma oro Jasmine Jamatia songrok tebo kabangma borok phaja chini kamini chini bisi ni chairman je chini social worker Hinui Debbarma no khoboi kabangma tini borok songo kamio phainai tika bele petiti je oro tabo os jugo je chini borok no Swkal Hinui umtike bulai mani mo যখন সোশ্যাল মিডিয়া নখর থাকা অম অনেক সমাজ নারাচারাঙ্কা আং উসিবাই অর আসুবিন কক শাখা অফিসার কক শাখা অর উকিল কক শাখা ইমিডিয়েটলি মনে একটা অ্যাকশননি ব্যাপার একাই যারা তিনি অর বড় উমেন্স ফোরামনি ফাইনাই বড় বমন অ্যাকশন বতেকে কাহামকে খাইমান অবর जों খাইনাই ম টোটালি হিউম্যান রাইটস ভায়োলেশন এবং সমাজ মন স্প্রেড খাই তেব দামতি গঠনা গঠিরি মান ম কাইসা নুকজাগৈ তংখা অমনা কাসুনান বাগैनो जों तिनो र खापमलामाय फैका जिनि बरक वुमेन्स फोरामनि बांफांजे बा न साका सार नों किसा लगिरिदि जों जागासिनि आनबोतिनि अनेक केस जरा केसमनि बिसिंफानो अमते हाइ क्राइम्स आं फाइनानि नांखा फाइ आं अनेक गथना गथिका बिनि मुं देबी तमसेकाम देबरानी देबबर्मा बिनि बसाय बिसाकाया को थैमाने बिनि गोबां सम्पत्ति दंगो पोखरि र गोबां मा boro tongman tabo kirui boro tongmaya oro Swkal no buskango phunugai main uddesho kai bini সম্পত্তি no dokhol khailenani ekta bising ekta oro tongoi mano omotini goni khokte kamini boroni khokte khana paika bo khoroksa samtang chajanai blai gori pirobala Debbarma iko boro khari alka jaga tongmani tini bong parao जों nungui tubi malai pika omte hai borong no kuno kogya lami plangi sope ui buka Tini bini mokoli ko robonda tabo somsai tongko phikong bosam phei somjaga जों tini nichini mokol be nukha ya omonono जों bhaikai ekta action kahamkai khlaimanno abuni babino je somajo amti gotna tai bobishotota gothitun जों omon nayo sini somaj tabo kobang ma ungko stebo जों kai thangka sini onek sikit tongkha sini o sikito somajo ba tabungni jorawo omti rongmani blaike chaya ka omono जों awareness pro khaitei tai जों borok bai bo malaitei umti gotna tangto hinna जों tinaro paija ang khaklayo omono जों ekta ain tei kaise action जों thanani bagai जों saitoknai tai bobishoto elakao jahate omti ke taung gatei oboni bagai bo जों oro awareness khainani bagai borok women's forum borok no ang koinai borok kaise awareness khaiton oro chini social worker Hinui Debbarma tango chini madam
এই যে বিসি চেয়ারম্যান যে দं बर' अबक हायथ' बर' बाय जगाजग खालायनाय जों नायो जोंनि समाज गोजां गोजांखाय दंथ' नायथ'खाय दंथ' संसारा मोजाङै दंथ' गोजोंखाय दंथ' जों अबो नायो हेकामते गथना ता गथिथ' अबो आं आमचाइनि अतैसा गोथां आमचाइनि जत लोगरंनो आं कयनाय एबं बरकनो सुबानानि बागैबो आनि कयमुं दं थानाय दंनाय आं दाबो कयमुं नारनाय जिनि बर' वुमेन्स फोरामनि तांफांजिक अर्पणा देबबर्मानबो किसा कक सानान बागै Ini MLA respected MLA Ranjit Sarno Bulai hambaya pharo actually je social media wo jeta ko awayeng kha tamo channel jani abo TV ta tamjani hnai abono nogoi srapsani bagai ang bekhase yakung yak kali thangsi ang nai simalia Chakrajwk no romoi yong buri no ta romoi wachon khanai sasegi tokla khiglai mani abono khangkeno sidano wa bai bumanu khangkeno ang tongi simalia srapsan bagai yakung yak da kali kha tamu khang sai simalia ka ani organization na alka organization rongno khaham na harmu organization no bang koimung ro hokaje phaidi jeng thanglayana thanglai nailayana exact ghotona tamu kha tamka thanglai abong wansuk laikha ge aroni president ang Borok Women's Forum ni jeng kone mililai Sir Ranjit no contact khaikya ge sir jengno kisa help khaiga dingke sano to jeng motamuti active ni saimano belai ta hamke active ni agen simin saman ke ang agi rogo bining korok nayu belai kaham ta iko ke khaham naharmung aroni president chakang keno ang logino arrange khaikang ko khaikang ge sir jengnong ko khaikya ke jeng phailai kya ke kok khaoro sido Bulai mani Swkal Hinui Bulai mani o Swkal Hinui honmani aboni se kaisa ain tongo do kebono Swkal Hinui bui bomaya togui bomaya Indian Penal Code baro shasti mano gangke Swkal the prevention of witchcraft act hani kaisa tongo do aro bahaino shasti mano gangke IPC na to under to hoyto bel sadi se mangalak jodi bukha tokha belai ko khaikya tamni bagi bukha to saimale kintu bunao sitia a jodi Swkaleng tongkha anko kharse do jeng tabu onek advance jeng phaidaro go jeng technologically bahani advance jeng phaidaro joto bukhakti no jeng kebo tak ekdom pura unko kari khado enka a society o jeng amtike Swkal hani wansona se kok kari bongni to kuno ngalak je bunai borok se romjang nai tabu chini society o borok se tabu criminal hani hanjak tongkha borok se tabu jotobai no aha hani se hanjak tongkha gen norok please amti tangdi hani hanu angkhe nongni jodi Swkal hani unko khangke norok proof na de proof nai norok thana mujongke thani kunu pradhan ni nogo thana mujongke thani minister bai malai nam mujongke malai di norok proof sara amtike kemno ta budi Swkal khane ran di boro rong nam tike tak satuk di amtike satung ma chaya jeng society to belai chaya no kolai bele jeng to hain se koro yong tongo hain jeng kong tongo baike jeng taibo saka kasanai ba am bagi no jeng oro phai jeng ko khang ke sar to usi songnoro ni je respective ko thanani ko rong no phone khai jano khai immediately action taibo krak na bagai oje aini under Swkal honmani je aini under o kono case no nanang thung honai ja jeng bore Borok Women's Forum ni hoite tai khaham naharmung aroni hoite jeng belai khana appeal khayo immediately o kono case no nanang thung gangke jodi compensation ni kuno ground tong khangke o victim khorong nei no compensation donang thung rang busaka buto saimia advocate se sanai busuk rang manomaya o bumani borok je khoi khoting mani aboni rang borok jate manang thung hanai jeng Borok Women's Forum ni hoite jeng koimung rohoro gatai kaisa kok please norok osai rok bohaino o social media ni bukhakti kang saw osai rok please norok amti khe tabung ni jugo norok bono Swkal bono mutai hanai norok amti tak khaidi norok borong so jori buti mani jeta hindi bai phano unko bai phano unko mani amo bai khe norok borok kaham da khai mano u jura rok yak rok bai khen korok bai khe jura ri mano ayengo norok concentration redi o Swkal mutai ta redi norok osai chini kaisa ko bonom sinorok norok agini simi norok doctor ga haikese norok naijago norok ambagi no u bonaji bithini bukhakse norok nozor de amtui bukhak rogo nozor tara de asungani saklai madam adune to news to kom amti rogo nuka je mobile te hajak koloboi bumung sama basi borok mo heke oro khorong bukhukno buphaiman kokta ta amo hai borok
Abo no putus awoi moi ke Patimung Kha ka bahai ka bang tibrong tong nang abo hai borong tam sana. Abo no sana musung je ko puilam sakang je am tui rok ta khaidi. Keboni osai ni kok bai ba keboni u imango nugmani kok bai norok puitu sawoi langkano phaikem no tabu phaidi. Ain tongo seng aini bisingo tongo. Mobile te hawo ya kanai abo no baksa phono bai Mobile ti samani duita ko tongo do negative kaisa tongo positive kaisa tongo. Nung jodi kaham phunung na bagai ha nang kaham phunung na bagai phunu kangke abo borok ni bagai kaham sing nai. Kintu nung u borok khorong ni no opoman khaina bagai nung phunu kangke abo kintu norok am